body's cute, but my face is awesome. My face is A hmasa bik ah bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan sun caan ah hika zumtu hawikom dawt unau vialte hika kan chairman te ṭuanvo te chungkhar Bawipa nih thluachuah a pek hna i damnak a pek hna i an ṭuan kawlnak ah thluachuahnak a pek hna i hlawhtlinnak a pek hna i Bawipa nih a umpi hna i thluachuahnak a pekmi hna hika an innpi zong thluachuah an hmuhmi cu anmah lawng lawmhnak biachim kha an i lung si lo i hika hin zumtu unau Khrihfabu hawikom dawt hmun dang ka dang ten ummi siseh hika hin an i lawmhnak te innchungkhur khar pakhat kan si bantukin lawmhnak hrawmpi dingin an kan sawm caah hin hika a rak rami vialte unau nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi bantukin zumtu unau hna kan i dawtnak, kan i pehtlaihnak hi ngaihchiatnak kan ton caan ah siseh, lunglawmhnak kan ton caan ah siseh, ai hrawm dingmi kan si. Pathian nih a kan duhpiakmi kha mah kha si. Tuzan lei caan zongah hika hin Pathian nih thluachuah a pekmi hna an thlacamnak te zongah hika hin kan rak ra hna i anmah innchungkhar zong nih an ruahmi cu zeidah si tiah cun zumtu unau Khrihfabu he Pathian sinah lawmhnak bia kan chim la tiah timhtuahnak an nei i hika kan rak rat tikah Kana khua nupi ṭhitnak puai ahcun Jesuh le a zultu hna kha an sawm hna i Jesuh sawm cu a zultu hna hi an sawm tik hna Jesuh an sawm ruangah an mual a pho lo i an mitsur hang a dih zongah ti kha mitsur hang ah Bawipa nih a canter ṭhan i a tak an sermi a taktak bantuk tein a tak i mipi zong an khuaruahhar i midang puai ahcun mitsur zu hi a dongh lei ah hin cun a rua deuh khi si nain annih puai ahcun mitsur zu kha a dongh lei tu ah a tak chin lengmang mipi zong an khuaruahhar i tuzan lei caan ah hika hin Rawnhuam pa te innchungkhur khar nih kan nih vialte hna zong thluachuah halpi dingin le hika hin an sinah Pathian sinah thlaza cam ding an kan sawm tikah hin kanmah sinak cun minung sinak cun zeihmanh ka si lo, zeihmanh an chungkhar caah kan tuahpiak khawhmi hna um la lo ti kan ruah men a si lo. Khrihfabu le hi bantukin member le an kan dawtnak, kan i dawtnak, kan i pehtlaihnak hi an chungkhur khar cungah langhter dingin le hika kan rak rat tikah hin kanmah lawng kan ra lo i Thiang Thlarau nih a kan telpi hi ka hmun zong kan rak um khomi a si. Kan zapi le Thiang Thlarau kan umpitu kan Pathian le innchungkhur khar cung thluachuahnak a let zat pe ṭhan ko hna seh. Kan rel zungzalmi, kan theih zungzalmi a thar in kan rel ṭhan dih hna. Salm 34 relnak pariatnak te khan Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. A mi vialte hna Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi thil vialte kha an hmuh. Cathiang kan relmi Bawipa nih a kan zapi caah thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Cu kan zapi te dir in thangṭhatnak hla 358 kan sa lai i a um loin. Cun thla cam thar sih. Dawtu kan Pathian, a hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Bawipa, na fale hna hi na kan dawt tuk i Bawipa, mithmuh lo na Thiang Thlarau na kan kil na kan ven i Bawipa kan Pathian, tu chun ni le caan hna zong ah Bawipa nangmah nih kan telpi law cuticun dai lawm tein kan caan zong kan ti khawhnak kha kan nunnak le kan caan kan zeizong te na kut thiang ah chaan ṭhan in Jesuh Khrih na sin a lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Cun tu caan cu in in siseh chimnak le kan chah te chungkhar lei caan kan um lai chungkhar lei caan in kan zapi tein Pathian sinah thla kan cam donghnak kha kan zan i cu chungkhar lei kan sung hna. Hmasabik ah keimah ka vun dir hmasa ko lai i tuzan lei caan ah hiti bantuk in caan ṭha caan sung le a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa a ṭhatnak ruangah si tuzan lei ti bantuk tein nan rian le nan caan tampi pek in a kan dawtu Khrih ah zumtu unau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan neih timi kha a hmasa bik ah kan chim ta ka duhmi si. Nihin ni kan theih cia bantuk in khat le khat ai tlawng viar i khat lei ah ICC Pro kan Sunday School siasema te training zong a um cun hika hin mithi zong kan symphony ah tong rih ve zei kom si zongah kan rak i timh ve mi kha si kan ca caan ding thum ding zong kha a ding thum si zong kan tuah dih ko lai ti kha kan rak timh i tuzan ni can hi ti bantukin kan pastor siseh ka upa tete kan kong nan dihlak nan kan rak hna tikah hin chungkhar aiawh kha chimh kha kan van nolh ṭhan ding si i nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan caan nan pekmi vialte kannih chungkhar nih zeitik hmanh ah kan i caang kho hna lai lo. Na kan dawtnak hi Bawipa tu nih in chang hna seh law Bawipa tu nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. Cu lawng si loin nihin ni ah hin hika lamhla in ka ko le. An chungkhar tu lungdongnak tampi ram tuk hringhran an pek phun. Bawipa tu in thluachuah pe hna seh. Ka nunnak amen. Ka fale misang le chungkhar cu lawm. A tampi ka neih. U le nau dawtnak an ngeihmi cungah kai lawm tuk. U le Pathian sin a ra ding. Tiah upa te chungkhar zongah siseh. Cucun ua ṭha le rami Thusin nu le pa cung zongah kan i lawm, kaa lawm tuk hringhran. Keimah nih cun zeitik hmanh ah kan chungkhar nih kan cham khawhmi pakhat kan um lo. Bawipa tu nih thluachuahnak he lam hruai hna seh law thluachuahnak pe ko hna seh ti kha lungkap lei ah lungthin ta ka duh ve mi si. Bawipa nih kan innchungkhar a kan dawt i a luan ciami inn te hi cu kan umnak zong US ah kum riat kum sarih a si ve cang i zeikhom si zongah kei nih cun kan inn hi kan har tuk tiah ka ti hna i kan nu le kan nu nih cun kan inn hi kan cawk ve ko cang lai zeikhom si zongah phaisa kan neih lai ti phaisa hoi bantukin thong hra thong ku zong kan neih khawh lai lo zeitik si hmanh ah kan cawk ve ko lai ti kha si thla zong an cam. Bawipa nih a caan a za a ti i hi inn te hi kan phu ruangah si lo Bawipa nih kan phu kan tok lo a thluachuahnak a kan pek i kan inn dawrnak ding caah hi inn te hna zong hi Bawipa nih kanmah phaisa kan neih ruangah si lo i hika hi dawtu unau vialte hi kan a hleice in dawh bia vun chim ka duhmi cu mah lim te nu cung zongah Tampi kal ka hringhran. Keimah kan innchungkhar cu an cah zeiman tuah khawh bik kan nih. Lawi sihmanhsehlaw kan innchungkhar u le nau cha le fa bantuk taktak in ni ni tiang kan um hna i an innchungkhar cungah lawmhnak ah hi ti bantuk in an cah ve man tuah khawh kan nih lio caan zongah an nih an dawtnak an langhtermi cungah kan i lawm tuk hringhran timi zong kha lawmh bia chimh vun nawh ṭhan kan duh si. Lawmh bia chimhmi kei bia chimh hawi bantuk in ka thiam ve lo i ka chimh lai tiah ka ruahmi le ca zong in ka ṭialmi hmanh khi a philh dihmi ka si. Lawmh bia chimh zia zong hi ka thiam lo i a zeikhom si zong a ruah zia tu van ka thiam ve ko ti kha zong kha van chim chih ka duhmi si. Hiti lawmhnak cu lawng si loin nihin ni inn thlacamnak kan tuah lai tiah kan ti hna i hika kan Pu Van Sri kan pa si hna seh cun hna pa ti chungkhar si hna seh cun hika cu inn sang nu le pa dangdang tete vok in siseh facang he ti bantuk cit ti bantuk te kha keimah kanmah innchungkhar pia khat te hmanh dih lo tein kan innchungkhar an kan dawt dah an herhtermi zongah ka hmuh ve tikah kannih chungkhar hna nih an ca zeihmanh zong kha tuahpiak khawhmi hna kan nei hna lo. Cun ka min min char in ka chimh khawh lomi unau hna nan dihlak cung zongah ka lawm tuk hringhran. Kannih chungkhar nih an ca i zeihmanh ṭhathnemmi kan nei hna lo i sihmanhsehlaw kan cungah u le nau cung le khat tiah tu le fa ta le fa hei ti bantuk tin lungthin ruahnak he kan innchungkhar cung dawtnak an langhtermi cung zongah hin an cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih an tuan an hawlnak kip ah thluachuahnak pe hna seh law lamhruai ko hna seh ti kha lunglawmh bia vun langhter ka duhmi si. Kan i lawm tuk ti hlei in cun chim ding kha um ti lo kan i lawm tuk hringhran timi kha a donghnak ah von chim ka duh i cucun hika kan pum a dih tikah ahohmanh inn ah tlin lo tein hmunkhat tiah zan lei tirawl hmunkhat tiah kan dum ṭi hna kan ei ṭi hna lai ti te zong kha a donghnak ah sawm chih ka van i duh hna i thlacam ca nak lei ah a donghnak ah ka vun kal lai i hika kan theih cia bantukin kan inn kan phu lo kan tawk lo Pathian nih thluachuahnak dawrnak a kan pekmi inn te hi Bawipa kan thangṭhatnak hmun ah cang sehlaw innchungkhar nuam tein kan lennak kan umnak kan i dawhnak hmun ah cang sehlaw Pathian kan i biaknak Pathian kan chunnak hmun ah Bawipa nih thlacamnak rak kan bawm u law a bikin lawmh bia Pathian sinah hi inn te hi kan hmuhmi inn te hi Bawipa nih a kan pekmi Pathian sinah lawmh bia kha rak kan chimpi u ti kha thlacam ca ka van duhmi si. ka hrelh sualmi le ka philh sualmi te hna um ahcun an nu zong nih vun cah chih sehlaw kei ka chim khawh ka kum ah rian si sehlaw lawmhnak tampi ka nei timi kha donghnak ah vun chim kha ka duh si tampi ka lawm. Ka hmun ah khuadang in a rami kan pa le si hna seh, cun kan nau le chung si hna seh, cun khuathar i a rami kan far hna te si hna seh, cun cun kan far ka sangte chungkhar si hna seh, lunglawmnak chim cawk lo kan ngei ti bantuk in khuathar in kanmah innchungkhar zawn ruat te ah ti bantuk in an rak kan rak kan hnawh tikah kannih lei in cun zeihmanh cham khawhmi zeihmanh kan ngei lo. Kanmah nih chim cang bantuk khan kannih nih cun kan nun chung he an dawtnak hi kan cham kho hna lai lo. Bawipa tu nih a kan dawtnak hi a thei ko caah Bawipa tu nih an innchungkhar le an dawtnak ah a lei thluachuah pe ko hna seh ti kha kan innchungkhar le kan thlacamnak a si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Cun khan mi cu lungcin caan ah thlacam hi in kan hmuh khawh nakhnga ding caah tiin Thlacam a ka bawm thlu. Ka ṭuan ṭi hawi, ka thlacam ṭi hawi. Nubu hna nan cungah lungdongnak chim cawk ka nei. Ka rak chim cang bantukin kannih cu nih nu le pa a zohmi kan si. Kan neih kan chia in cu inn hi la kho ding kan si lo ti kha ka rak chim pengmi si. Cun khuakhat kan cen unau hna zong kap hnih in cen unau hna sinah seh nubu ka ṭuanṭi hawi hna, kan thlacamṭi hawi hna. Mah thlacamnak thawng in hi inn kan kan hmuhmi si ti hi inn mu kun tong in nan hmuh si. Bawipa sinah lungdongnak bia kan chim ti u. Nan thlacamnak Bawipa nih an leh hna. Kan i lawm tuk hringhran. Dah lo ding in chim zeihmanh kan ngei lo. Bawipa sinah lungdongnak bia kan chim pi u. Hmailei caan zongah hi inn nih hin Khrihfabu caah, Kawlmi rammi caah, Cingla rualchan caah thahnem santlai a si in a si khawh nakhnga ding caah hi inn a chuakmi paohpaoh nih Bawipa sunparnak an hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa sinah rak kan ngan piak u ti kha kan chim ka duh. Cun kannih kan innchung thlacamnak lei ah ka rak lut lai i hmailei caan zongah amah thluachuah hi kannih kan duh tukmi cu amah thluachuah rel zia thiam hi kannih cu kan duh bikmi a si. Minung lei in cun kha kan bawh khawhmi dirhmun a si lo. Minung lei in cun kan duhmi hal lawng kha minung nih kan tuah pengmi a si tikah amah Pathian hmai ah Bawipa nih a kan chiahmi tiah hin lunglawmnak bia a chim kho zungzal mi chung kan si ko hna ding caan thlacam ka rak um lo ti kha thlacam kan ca tu hna cu lawng si lo kan nge nu pa hna zong Bawipa nih an kan na pek hna an ka saupi kan nunpi hna seh law innchungkhar zong an thlacam bikmi cu kan nih nu le pa le nih hin vawlei cung chaw le va i bawi si loin ramdang i ummi fale i rin si loin amah Pathian kha i rin hna seh law Vawleicung cu kan kaltak dingmi ram a si ti hi fiang tein i theih i amah Pathian lawnglawng ah a bochanmi, ai hngatchanmi kan nih nu le pa cingla rualchan an si khawh nakhnga ding caah cun kan nih nu le pa hna zong ka saupi a kan nunpi i nu le fale caah thlacam a kan halpiak zungzal mi an si khawh nakhnga ding caah thlacam rak ka bawm u ti kha ka dirpiak duh cu lawng si lo ka pi zong a dam rih ka pi zong Bawipa nih nun ka saupi a zuah i pu le pa le caah thluachuah a kan halpiak zungzalmi ka pi a si khawh nakhnga ding caah Bawipa sinah nun ka saunak nan damnak rak halpiak u law ti kha ka ca cun ka fale hna zong hmailei caan ah nu le pale hna nih cu nan kan theih cia bantuk kan dirhmun a pe kho fangfang kan si. Hmailei caan ah high school tiin nu le pale nih cun si kho tawk anmah si kho tawk in Bawipa nih pek nya yu pe hna seh law a fimnak hi pe hna seh law college te zong hi pe khawh hna seh ti hi nu le pale nih kan sining tha si. Nu le pale kan sining in cun a kaiter kho ding kan si lo kan in theih cia kan riantuan kan bil theih cia kan si bantukin nu le pale hna nih high school an dih tikah hin hmailei caan ah khualei he pe khawhnak ding hmun hi kan chia khomi kan si lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih fimnak pe hna sehlaw anmah an fimnak hmang tein khualei zong a kai khomi an si i cun nu le pa le ṭihzah upa tein a ṭhangmi an si i amah Pathian ṭihzah upa tein nu le pa le hmaika lawng a chimh a ngaimi si loin Khuika ram kan um paoh, khuika hmun kan kal paoh ah Bawipa nih a kan hmuh dih timi lungthin hi ka fale nih an neih khawh nakhnga ding caah an pathum kan pa siseh, Jeremy siseh, Joseph siseh an nunnak vialte Bawipa sinah rak kan hlen piak u. Nu le pa le cu zeihmanh chim thiammi kan si lo. Kan chim man ah a nem te zong na chim thiammi kan si lo. Sinain Bawipa nih nun chim hna sehlaw hmailei caan ah amah tizah tein Thangmi fale an si khawh nakhnga ding ca zong ah hin Bawipa sinah lunglawmhnak Bawipa sinah rak ka hlen piak u ti kha kan ca tu cu lawng si lo kan pa le keimah zong kan rianṭuannak ah Bawipa nih tuni tiang lam kan hruai hmailei caan zongah kan ṭuanṭimi hna he zong tuang te a ṭuanmi kan si i kan rian zongah na i hmai sinak um lo tein supervisor le manager hmaika zongah i hmai sinak um lo tein tluang tein rian a ṭuan khomi kan si khawh nakhnga ding caah kan rianṭuannak zong Bawipa sinah rak kan hlen piak u ti kha tam nawn te kan ca ka duh. Hika hmun i rami hawikom le u le nau vialte hna kan pa ṭuanṭi hoi hna sinah seh, keimah ka ṭuanṭi hoi hna sinah seh, Kawlmi ram i cungah ruahchan unau hi la Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Zapi tein kan cam hna i Hallelujah. Hallelujah. Thimnak pe ko tu kan mau si. Ani tip bantuk te Bawipa thiamnak kan pe hna tiah an fale ca thla cam ṭhan. Nihin zan lei kan unau chungkhat Khrihfabu nih kan thlacam ah kan thipi tu Bawipa nangmah na lo um ca Bawipa kan i lawm. Bawipa kan nau lo kan leh hna lai. Nan thei lo mi ka thli kan chim hna bantukin nihin zan lei kan nau nang Bawipa kan sulnak kan ngaithiam lo nang tu ni kan thei pio kan co pi hram ko thucu kan pek ko tiah Khrih Jesuh min sian lo min sin hram tiah. Amen. Kan thlarau sawmnak ah kan zapi te zathei dengnak sawm hna seh. Hallelujah. Amen. Lungawi thu a simtu innte Pu Mang Ceu te innsungsang le Pathian i thluachuah a pekmi inn le lo Pathian hnenah hlanpi in lungawi thu a rak simpi i thla a cam i thluachuah a dilsaktu nan zapi tlunah kan Bawipa Jesuh Khrih min in daihnak remnak hnangamnak a thar in thler hram ko seh. Amen. Baibal Cathiang hin siangpahrang kan nei ding. Baibal ca kan siar ringring ṭheumi sung ihsin Salm nambar 127 sung ta. Bawipa in inn cu a sak lo ahcun inn saktu pawl i hnaṭuannak cu a rak a si. Bawipa in khuapi cu a kil lo ahcun khuakiltu pawl i kilvennak cu a rak a si. A bik takin caan khatnak kha Bawipa in inn cu a sak lo ahcun inn saktu pawl i hnaṭuan cu a rak a si a si. I pakhat siar bet ka duh hrihmi cu dan pek salnak Deuteronomy a tumpi 22 caang riatnak ah ziang kan hmu ti si le inn thar nan sak tikah nan diphun ah dithla dithla ri in dithla ri in kulh awk a van siar sal ding i a van fiang deuh lo bang Inn thar nan sak tikah na diphun ah dithla ri in kulh awk. Ṭawng dang ah a fiang deuh men ding i kan rak zoh ve ding i Taya hawi ah cian dan pek salnak bung 22 caang riatnak kha si i A chim duhmi cu inn thar na sak tikah na sakmi inn kha ṭha tein kulh aw ti kha a si cu. Maw cucu pakhat te ka van siar duh chapmi siseh la Pathian in Cathianghlim thluachuah a pek ciami innsang le kan zate hnenah thar in thluachuah in pek hram seh. Amen. Tawi tein Pathian thusimnak kan ei pei i kan lungawi zet. Kumpi kum ruk kum sarih tuah an sim bangin America ram ah hna an ṭuan i Bawipa Pathian in caan a kim a ti tikah an hrang i a ret sakmi inn le lo tla cu Bawipa nih a thak in a pek zau i Tulai hi Rimon khuasung hi inn man a ṭum taktak a si ti cu kan zapi thei thlu a si. I kan Khrihfabu khal Pathian nih thluasuan ah in pek vivo tikah inn le lo tete tla tukum in hi Pathian in in pek deuhdeuh mi kan co. Hi khal hi thluasuah a rak si. Thluasuah Pathian nih in pek hlah sehla Zianghman hi neih theimi kan nei lo i neihmi tla kan nei lo i Bawipa nih thluachuah in pek i caan a kim a ti tikah kanmah hrang i in retsakmi kha pakhat hnu pakhat in in pekmi kha caan a kim tikah kan rak co kha a si tikah cucu a hrampi kan zoh tikah cun Pathian thawngin a si ti cu kan theih thluh ruangah malsawm thluachuah kan co kan don tikah Malsawm thluachuahnak neitu a hrampi Pathian a si ti a theitu cun Bawipa hnenah lungawi thusim loin hi kan um thei hrimhrim lomi a rak si ti hi cu kan zapi Christian mi pawl nih kan theihmi a si ko. I tuizan lei caan ah inn le lo kan Khrihfabu kan sim bang in Rimawi khuasung i kanmah Laimi tete tla inn le lo hi kan lei cio tikah Pathian in hlanhlan nu le pa te inn le lo a pekmi hi ka di a riam zet. A sung um tlanlen khal a nuam zet i Pathian in anmah le thil khawi ding tawk in le anmah um tlanlennak ding hrangah a pekmi a si tikah diriam um ngaingaimi a si. I cuti in Pathian in inn thar a pek tikah an saknak le hi inn a rak dinnak cu kan thei ban lo. A rei zetmi tla a si thei, a rei lomi tla a va si thei i ziang khalo a si le. Tu hlan ah Pathian zumtu an um maw an um lo ti khal kan theih lomi a rak si ko men ding i America ram cu Khrihfa ram ti a rak si tikah Christian mi i an ruahmi le an rak um tlanlennak a si ding khal cu a tam sawn cu ruahsan a si ko. I Pathian in inn le lo a pekmi hi a thupi bik cu a sung i a umtu kha kan si ringring ko. Inn le lo hi minung an um lo ve deuh. Minung an um lomi inn khi cu a rawp ol mei, a siat mei, a ṭhalo mei, Minung a ummi, minung a kilkhawimi inn hi cu hiti von zoh khalah a sungah minung an um tikah a inn le lo khal a ṭha i a thiangfai i umtlanlen khal a nuam. Minung um lomi um inn kha cu a rocar i a thiang um lo si. Cu ruangah cun Pathian in a sung i a umtu ding hrangah Pathian in a fale hi thluasuan ah a pek i hi inn le lo hi a pek i a hmaisa bik ah inn le lo nakin a thupimi cu anmah kha a si. Minung um hlah sehla inn le lo hi a um dingmi a si lo. Cu ruangah cun inn le lo a pekmi hi Bawipa nih a nunnak a pekmi inntek te an nunnak ah Pathian nih thluachuahnak a pek i leilung tlun ah thluachuah hi tampi a um. Rel cawk a si lo kan ti mei ding Pathian i kan tlun i a ṭhatnak thluachuah. Asinain tuan i hlonhlon nun a sim bang khan leilung tlun cu zianghman a hmun dingmi taktak cu pakhat hmanh a um lo. Falam ah kan rualpi te in inn an nei i Cinmual veng ah an inn ah ca an nganmi an inn luhnak ah ca an nganmi cu mi tampi cun welcome ti bek tla an ngan ṭheo i anih ca a nganmi cu a phundang zet. Khanah sungseya ṭhanah ṭhane maw cuti hrawng khan a ngan i khanah sungseya rei lo te kan ton awknak inn a si ti kha ca a run nganmi te kha Cinmual veng ka feh ṭheo tikah inn ka zoh ṭheo tikah an inn i ca cu ka sial thei zet asilole Takhanah sungsi ya ti hrawng kha a rak si i maw leilung tlun cu a lang a si ko rei lo te kan umnak kan tong awk i maw u le nau pakua pakha a ummi khal innsungsang ah kan nauhak lai ahcun kan um nain kum a rak rei tik deuh vivo ah kan puitling deuh deuh tikah a suk a so ah kan vak kan tawi i makhat te kan tong awk sal i kan ṭhen awk le sal i a cuti khang a si. America ram ah kan fale kum 18 an kim ding state dang ah hna an ṭuan ding dangdang ah an um ding an rak tlawng duak ding an feh sal ding cuti vek kha a rak si. A thupi bikmi cu Pathian in thluachuah in pekmi lakah a thupi bikmi cu kumkhua nunnak a si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Amen. Kumkhua nunnak timi cu kumkhua cu a cem thei lomi a si ruangah cumi kumkhua nunnak in pek hi a sunglawi bikmi ziang tik lai khalah lungawi thu kan sim khalah Bawipa rundamnak kumkhua nunnak thlarau thianghlim in pekmi parah ka lungawi ti hi a pakhatnak khal i kan sim tel ringring dingmi hi ziang tik hmanh ah a cem dai dah lo dingmi kan lungawinak hi rundamnak le kumkhua nunnak in pekmi parah hi cat bang lo i lungawi thu sim ringring kha cu kan leibak tun hi a si ko. Curuangah inntek nu le pa a simi Hlonhlon nu le pa te innsungsang ah Bawipa nih kumkhua nunnak a lo pek i Bawipa nih inn cu a sak lo a si ahcun a saktu pawl i inn saknak cu hnaṭuannak cu san a tlai lo si a ti. Inn ṭha zet ah tulai ahcun kan president cu New York khuapi ah Trump Tower a nei i a inn khal khi a sang zet i a ṭha tuk, a ropi zet. New York khuapi khualai i inn khi bangbang nei. A inn le lo cu a ṭha tuk ko nain a neitu nun ah Pathian a um lo a si le khi kan hmuhmi inn le lo a ṭha tukmi khal hi makhat te ah mitṭhep kar ah minute pakhat ah a cemral theimi men khi a rak si thotho. Cu ruangah a thupi bik cu inn in pekmi a neitu kan nunnak ah Bawipa nih a inn ah thlarau in inn sakmi hi a pakhatnak ah a thupi bik cu hlatuah thiam Sia Lal Eng Lian in hla a sak hla a phuahmi cu Eidin hnakin eidin hnakin nunnak a thupi sawn. Sinfen hnakin taksa a thupi sawn lo maw a ti. Kha. Eidin hi kan ei lo le hna kan ṭuan thai lo a thupi asinain cu hnak i a thupi sawn cu eidin hnakin nunnak a thupi. Nunnak a um lo ahcun eidin ziangtluk a um khal a si le mithi nih rawl an ei ti tla kan thei hna lo. Sinfen hnakin taksa a thupi sawn. Naaman ralbawipa hi a liang ah bo a khat thlu i a hi tawk ah ral a neh thluh ringring i a hmutu pawl hmuahhmuah in a le an piu i salam an ti an upat tukmi a lenglam thuam hnaw zoh ahcun ralbawi mawi tuk ropi zet a si bang kan ti rero lai ah a lenglam sinfen hnak i a thupi sawnmi a taksa par ah phar natnak a um tikah a thinlung ziangtik hmanh ah a nuam thei dah cuang. Reverend Lal Eng Lian i hla cu a hi sinfen hnakin taksa a thupi sawn. Cu ruangah tuizan caan ah ka sim duhmi cu ziang a si ti le Pathian nih inn le lo in pek i a neitu inntek a simi nu le pa Pathian i duhdawtnak kumkhua nunnak a rundamnak a cotu pawl hrangah ziangmi si Bawipa nih an nun a sak zo ruangah Bawipa i anmah a kilveng cun Bawipa anmah a um cun anmah umnak inn le lo khal ah Bawipa a um i Bawipa nih a kilven kha a rak si hna mei. Israel pawl hi inn an sak tikah a ti. A tlun hi a rawn bakin an tuah. Kawlram inn kan sak cu rangva thawn hiti in kan khuh i annih cu a rawn in an tuah. Tu kan biakinn tlun tla khi a rawn in an tuah i cu tawk ah duh tawk in kan tlang leng thei. Kan dungtla cu ka va kai i a tlun lam vun zoh pha ah rampei nih kha a ti a rak op. A ti rak op i rampei pakhat cu a kiangah khan a rak kil ve rero cu. Ti ni sun ah khan kan feh sal tikah ka feh sal tikah cumi rampei cu a fate pahnih kha kan biakinn saklam ah khan a vakpi rero i tiin na inn tuahsaktu Thawngthawng pa le David nih thla le an nei hri lo hiang tin khi inn par in an rak ṭum tir a si pei a ti. An a fate cu an fehpi a pi le a nu le a pa maw kan ti pei cu khati khan an feh i kan biakinn tlun ah khan khati khan rampei nih khal bu a tuah i khatin ti a ti i khatin an um. Minung tla a tlun ah kan feh. Cu bang khan ka sim duhmi cu Israel pawl khal inn an sak tikah a tlun hi a rawn in an tuah ve i ziang ruangah an tuah ti a si le a tlun ah khan an va kai tikah khan thlithiang hin hawpnak ah tiin lansiauhnak ah siseh thlithiang hawp i khuacuannak khal ah siseh an inn tlun hi feh thei in an tuah. Amah belte cutin an tuah lawng kha tawk loin inn thar na sak tikah dithla ah khan ri na tuah pei ti i dan pek salnak bung 20 hluan hnih cang riat i ta vek khan a tlun ah nauhak pawl an tlang leng tikah kha an tlak lonak dingah khan ṭha tein na rak kulh sak pei a ti. Kulhnak an tuah tengteng a ṭul. Cumi kulhnak a um lo cun nauhak tla kai in an lek pang a si le an tlak pang ding ruangah ti kha Israel pawl khal kha cucu an inn le lo sak i dan an rak neimi a si ti kha an thuanthu ah a um. Tuni caan ah inn par ah kai in lansiaunak tuah in ri tuah ciamco a ṭul lo. A inn le lo kan mit i hmuh theimi ahcun inn par ah khal kai a ṭul lo i hiti i um tlan len a si. Amah belte inn thar na sak tikah ri le kulh ṭha ten na tuah pei ti i Baibal ca i kan hmuh bantukin tuni ah nu le pa in ziang si kan tuah ve a poi maw ti a si le inn le lo kan sakmi Pathian in inn dingmi le inn pekmi thluachuah sungah a tlanglengmi nu le pa in te le fa pawl ziangtin si kan inn le lo kan fale pawl an tlak pang lonak ding hrangah ziangtin kan phun in kan kilveng ve ding ti a si le cu hi tawk ah hin a pakhatnak ah duhdawtnak thawn kan fale pawl kha inn sungsang i an tlanlen thiamnak ding hrangah nu le pa nih Kawl ṭong kan sang a si le ṭha tein sikam tla kan tuah sak ve u ti kha a si. An tlak lonak ding hrangah Israel mi le fa pawl inn tlun i inn tang an tlak lonak ding hrangah ziang kan tuah sak ṭha te le a kulh an tuah sak vekin tuni ah nang le kei in kan innsung Kan tlak pang ve lonak ding ah cun nu le pa Pathian mi le sa a simi in kan te le kan fa pawl kha ṭha tein simin sikan kan tuah sak ko. Simin sikan ṭha tein kan tuah sak tikah ziang si ṭhat hnemnak um ti a si le innsungsang ihsin simin sikan ṭha deuh i a neitu pawl hi a leng an va suak i mi lak an tlongleng tikah tlanlen dan tla an thiam a ti. Innsang ihsin nu le pa nih sikan thu khal zianghman kan sim dah lo a si le mi nih tuah ding a si si lo timi tla an va chuak an va tlanglengnak ah thei lo in an um thei a ti. Cu ruangah nu le pa in kan te le kan fa pawl hi innsang ihsin phanat phoih dan ihsi thawk in inn sung an lut tikah phanat phoih dan ihsi thawk in kha sim theihmi an si cu. Cu vek te tiang a nauta bik in zirh thei thluhmi an si a ti. Cutin na fale ka fale pawl kha Kawl ca hmanh ah kan rak zirhmi cu saw saw ṭha tua Ei ting ti vek pawl kha khami tla kha tlawng kan kai lai ah kha cun tlawng inn ah cu inn zirh ko nain kan thei vek a bang ko nain nu le pa nih sanit ta cia inn inn lam ah ṭha tein ti lo a si ahcun kan thiam lem lo cu baihat in cu kan siar ruah lo ko nain inn kan thleng a si le tua taih tla kan thiam cuang lo cu maw? Kannih lai cu kan ram a farah tuk tikah kan zoh tuk thei in tua kaih ṭam hmanh kan nei thei lo cu maw? Tuah tuk law hram lakah kan feh le thingkung pakhat sunhlu kung vek kha cumi kha kan khiak i himi hi kha a ṭha tua ṭaihnak a si kan ti. Funghreu kan khiakmi cun tua kan ṭaih a si lo le meihol khi kan lak i meihol in cite thawn ti he Caah cu kan zirh ko nain innsang ah nu le pa nih sanit ka cia in kan um tlenlen simin sikan inn sin zirh lo tikah khan kan nunnak ah a takin kan hmang thiam lomi khi tampi a rak um. Curuangah innsungsang i kan te le kan fa pawl sikan an that a si le Khuitawk na suah i na va thlen tikah mi lak an tlangleng tikah Aw, himi cu hitin inn lam ihsin ka nu nih i zirh ciami ka pa nih i simmi cu cutin a si ual. Aw, hitin an tuah i thil kha a sining kha an rak baihat i an rak tuah ciami cu ol le nuam tein an tuah thei ding si timi kha kan theih. Curuangah cun kan fale pawl hi an bo ah hmailam caan tiang i an puitling vivo i an ṭhang liannak ding ahcun nu le pa a simi in hruang ṭha tein innsang sin kan panh cia le atu an tlak pah phang lonak ding ah ti kha a pakhatnak ah sim ka duh. Cun a pahnihnak ah tawite sim bek ka duhmi cu innsungsang ah Bawi Jesuh Khrih hi misual nang le kei rundam dingah leilung tlun ah a rak tum i Zechariah in thla a run cam tikah hi naute ruangah mi tampi cu an tluk ding i mi tampi cu an ding ding. Mi tampi tlukdahnak a suakter ding i mi tampi hrangah cun tutdinnak a rak si ding a ti. A von bet mi cu hi naute ruangah na thin hnaka hi namte i sun vek a si ding tiah thla a rak camsak cu maw tuah te pawl ah Bawi Jesuh Khrih hrang i Zechariah nih thla a cammi cu Mary hrangah cun tuar har ngai hi naute ruangah na thin hi na thin hnaka hi namte sun vek a si ding ti si cu ka sim duhmi cu hiang si ti le kan fale hi an ṭha a si le Bible bia ti kan hrang ah nu le pa cawimawitu ṭha an si ding i nu le pa mithmai ṭha ngahtertu an si thei rualrual in kan fale hi Ṭha tein ri kan kulhsak lo a si le Mary na hnak namte i sum deuh a si ding a ti vekin kan fale nanmah kha mah sual America ah kan ra kan ti lai ah hi kan fale pawl hi kan hnak fei i inn sung namte bang tete inn sung tu khal an cang thei mi a si. Cu ruangah cun a thupi zetmi cu ziang a si ti si le cu Pathian in nangmah le keimah hi a thlarau in inn in sakmi kan si ruangah cun kan fale hi kan innsungsang hi an nomnak le an hlimnak an lawmnak a sinak dingah Pathian thu thawn duhdawtnak thawn ṭha tein kan kil timi kan kil taktak a si ti hi sim ka duh. Cumi ah a pahnihnak i ka tarlang duhmi cu kan fale pawl hi innsungsang ihsin hnaṭuan an thiamnak ding in an nauhak lai in kan zir a ṭul. Sikan nei lawng si lo, a zirh rori in kan zir ding, ziangmi si kan zir ding, hnaṭuan kan zir ding. Kan fale kum 15 an kim rawl suan thiam hrih lo. Kan fale kum 16 an kim arti hak bawl kio thiam hrih lo. Falam ah evangelist crusade tuahtu kan sawm i sia sang kan ti i sia ro sang cu si lo maw sia sang a si i cucu sia ṭhalei sang kan ti tawk phun ah khan a ka thleng i an inn pek mu kha lo lo a si. Lo lo arti kha a sing chawl i kiau sak aw ti si cu maw lo lawng cu a mang bak arti kha a sing chawl i kiau sak aw maw ti kha si thlang. Sayapa kan sayapa nih arti kha a sing chawl in caw sak aw an ti ziak tin si ka caw ding. A lo lo kei tla arti a sing caw cu ka fiang ve lo ruangah saya sang kha ṭha ten va sut ko amah duhdan cu amah nih lo sim ko seh ka ti. Milian khan cu va fek sa i lo lawng cun sia sang arti a sing caw na timi kha khuitin si arti a sing caw hi ka kiau dah lo i khuitin ka kiau ding a ti. Falam miu po ah ka um na ti ve i tu tiang arti a sing caw kiau hman na thiam hrih lo. A lai in nam ten sa to la city a sami para hitin von ti ola a lai ah a mu te um ding mal te na ti ding in na lak ding arti sing caw kan ve a ti cu do lawng nih kha ve arti a sing caw an ti lo half fry an ti a ti. In pek nu nih sia sang sawn kha crusade a rak tuah a si. Ka sim duhmi cu zirh a theihmi cu kan zirh ding maw? Tu North Carolina i ummi ka fanu Iang Mawi khi kum nga a si ah meisa a muah i rawl kan suangter i a nu le thawn pathum lawng kan si i buh pawng hnih ti vek cu buh ti a zet i duhtawk kum nga rawl suang thei. Tuni tiangah rawl suan kha hi a thiam ngai kha a na hak lai ding. Kan harsa khual ka tlawng ka nu kuli a hlawh ukhe a phur nau hak lai i si kan i siat tikah tuni tiangah tiang mawi rawl buai le Khrihfabu rawl suan a um tlimtlen a kut le coka le rawl suan le pen le pakan khoi kha cu zo hmuahhmuah khal in iang mawi a um ahcun coka hi cu a sinpi si ko an ti thei mei. Ti duhnak cu kum nga kum kum sarih an si in ṭavuan kan pek kan zirhtu Philip tla ka sim ṭheumi cu Philip hnawmpung a khat hmui ziang na hlonh lo ka ti. Thei ringring aw, himi hnawmpung hlonh hi nangmah ṭavuan a si ti thei aw la a khat ve tein ka u nih a hlonh ding, ka nu le ka pa nih an hlonh ding ti vek ruat hlah. Keimah ka ṭavuan a si ti thei awla la hnawmpung hi hlonh aw ka ti. Inn ah ka thok i tu biakinn ta hlonh hna hmanh an thiam ti lo tuat law tu ah kum hlei li kum hlei nga an si zel. Zirh an tul tuk, sim an tul tuk. Innsungsang ah kan te le kan fa an an tla pang lo nak ding hrangah innsungsang si ṭavuan ṭha ten khuai thiam i kan zir i kan kilven a si le cu rak zoh aw. Pu Mang Hnin in hiang a ti ti se cu ai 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 iang maw nu le pa Mirang pawl kan ti kan rak ngai sang zet hian lam lam tu America kan rak thleng taktak tikah kan innlen Mirang pawl cu ai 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 an si kan nei lo dah hi but thawn phanat thawn ihkhun par tla an kai huah lo men i an ihnak tla cu vok bu vok bu vok bu si ko a ti cu maw tu cu amah cu Greenville ah a um i South Carolina Kawlram i milian a si cu Rangoon khualai ah tlaihne ka ne pawl kha rak si. America an rak thlen i Mirang pawl ka thin ci le ka rak uar tuk Mirang Mirang ka timi pawl cu Mirang zaten an si ka ti theinak cu a si lo e. Mirang khal ah sikan nei lo an um i kanmah Laimi khal ah sim zir lo te pawl cu sikan kan nei lo vek tla va si pei cu cu vek ṭhiamṭhiam in kan fale pawl he ṭawan ti ti si si an neih theinak ding kha siman khan khuai in na te khan kan zir thiam a poi maw ti kha a si. Ani kan na kha cuti in kan pen kan fa pawl kan kilkhawi tikah ziang a cang ti si le cu nu le pa upat hna an thiam, innsungkhar thilri neihmi pawl tla kha an kilkhawi thiam tikah aw ka nu le ka pa nih yu te zet i an retmi thil hi kei nih ka siatter le cu timi thinlung an nei tikah thil le ri par i Bawipa nih thluasuahnak in pekmi cu riahsiatnak a si lo tiah Proverb bung hna cang 20 hi kan hmuh vekin thil le ri pawl hi Bawipa nih in pekmi a si ti nu le pa nih kan fale pawl hnenah ṭha tein kan sim i kan zirh tikah Pathian thluasuah siar hna tla an thiam i hei ah hiti dinhmun i i zirhtu ka nu le ka pa hi ti i nu le pa upat i ṭihzah i upat hmaizahnak pek thiamnak thawn an khat tikah mi lak an tlang tikah pastor upat hna an thiam. Khrihfabu sung i upa pawl hi pumpek i hnaṭuan an si tiah an thu an ngai thlang. Innsungsang i nu le pa i ṭha tein na sim kan sim kan zirhmi ri ṭha tein kan kulh i an tlak pang lonak ding i ṭha te kan tuahmi pawl cun biakinn ah ziang si ti hi thil thlir dan innsungsang ah Kalaka te um hlah sehla mawi ding zat in a mawi lo si khawh. Kalaka an hun tuah tikah zohkhal a um. Kan Khrihfabu le kan biakinn ah ziang si a ṭul a sanmi a um timi thinlung ruahnak tiang kha an nei tikah hlawh an nei thei tikah nu le pa hnen ihsin a chekhan a rak ṭhami cu Biakinn an thlen tikah ziang si Pathian ram hrangah ka pek ding i ka tu ding i biakinn mawinak hrangah kei teh ziang ka tel ding ti tiang in Pathian hnaṭuan duhnak kha an nunnak ah a khat in a khat in a liam in a liam thei a si. Cu ruangah inn thar nan sak tikah fale pawl an tlak pang lonak dingah ṭha tein na kulh ven pei a timi kha Bawipa in pekmi thluasuah kan nunnak i fanau rilrah a sunglawi tukmi ro laksawng a simi pawl hi hmailam kan thinlung in nuamter i in hna ngamter i Pathian sunlawinak a lamtu kan sinak dingah cun Bawipa nih in pekmi inn le lo hi Pathian hnen i kan ngahmi a si zia sim theih ringring in ṭavuan ṭha tein pek hna thiam i simin sikan thawn kan fehpi a si le Pathian sunlawinak nan innsang nasa zetin kan innsang a lang thei ko ti kha tuzan lam ca thazaang pek ka duhmi a si. Pathian in kan sung zate hrangah a thu a thar in thluasuah an pek si ko seh. Amen. Amen. Tiva dawluannak nelrawn ṭha siseh, ti le dah tomi lakah siseh, a hawi si hna lo mi hruainak in Thawngṭha ka chim ah lunglawm in ka kal lai. Kha Bawi hruainak in. Cem nih a nei dah lomi Pa Pathian i kum khuadeih a duhdawtnak nun kan nei le sal theinak ding hrangah nunnak tiang kan hrangah in pektu thisen sunglawi bik thlet i thiam in cotertu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah vel neihnak le ṭhatnak Thiang Thlarau Pathian i pawlkomnak lamhruainak le amah thawngin thluasuah siar thiam i catbang lo amah sungah lungawi thu kan sim thiam camcinnak ding hrang i cuih Thlarau Thianghlim i bawmhnak duh um zet cu lungawi thu a simtu Pu Mang Ceu te innsungsang le Pathian i thluasuah pekmi lungawi thu a rak simpitu zumtu kan zapi tlunah Zatbang loin atu le kumkhua rung hmun camcin hram seh. Amen. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei ser i zeizong vialte cungah nawl a ngeitu kan biak Pathian ka Pa na min thangṭhat um ko seh. Kan taksa cu a herhmi ti le rawl innchungkhar nih an timhtuahmi ei ding kan i timh. Bawipa nangmah tu nih kan inn eipi kan hmangpi law kan pumsa damnak a si khawhnak lai le hi ti le rawl nih hi Bawipa hmailei caan ah kan dawtnak a fehter chintu a si khawhnak lai. Bawipa nangmah tu nih kan hmangpi law kan inn dei kan inn dinpi ko sawh tiah na sinah lunglawm te thla kan cam kan biak Pathian um. Amen. Ram hring fing le tla pangpar phunking su le va ka hei cuan i ka nunnak na ngam kho lo lei le van zong co hmaning nunnak bawi Khrih tel lo cun ka ca ṭuahnak thase ram zar men a si. Bawipa ṭha tuk tlingshan e kan hal lomi thluachuahnak in na ka thuah. Cu thluachuahnak cu nifa ka tawn harnak a si. Tuarnak nih na sungpar mithmai a langhter. Ka co le ka hmuhmi law chuahnak ah ka ruah tawn. Chambau caan ah Bawipa thang ka chia tawn i ka ngeihmi chawva hna nih Bawipa hmai a phen dih tawn. Tuarnak hi cu thluachuahnak sung bik a si. Bawipa ṭha tuk hringhran e kan hal lomi thluachuahnak in na ka thuah. Cu thluachuahnak cu nikhua ka tawn harnak a si. Tuarnak nih na sungpar mithmai a langhter. Ka innchungkhar ah lawmnak a tling cang rua lai ka ti. Ruahchan lio ah harnak khua.